يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Нурул Якъин китапдан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 119-нчу дарс. Альгьамдулиллагь, гьали биз Табук къазаватны сёйлей туруп, Табук къазаватдан бусурманлар къайтды. Тек бу къазаватгъа чыкъмай къалгъан бусурманлар бар эди. О къазаватгъа чыкъмагъанлар кёбюсю лицемерлер эди, мунафикълер эди. Болса да, оланы арасында оьзлени иманына шекленмейген герти муъминлер де болду. Не себеби бар? Гьали геле оланы хабары. حديث الثلاثة الذين خلفوا. Уьч адамны хабары, оьзлер шо къазаватгъа гелмеген. وجاءه كعب بن مالك الخزرجي ومرارة بن ربيع وهلال بن أمية. Муна шу уьч де адам аль-Увайсийин гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына, مقرين بذنوبهم, оьзлер этген гюнагьына мюкюр болуп, ай, шо давгъа чыкъмагъанлыгъына. Ким бардыр? Каъб бин Малик, Мурара бин Рабиъ, Гьилал бин Умайя. Гьали къарагъыз. فلما دخل عليه كعب تبسم تبسم المغضب. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына Каъб гирип гелген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам иржайды, но тек ачувлангъан адам иржайгъан кюйде иржайды. وقال, айтды: ما خلفك؟ Не зат сени давгъа гелмей артгъа къалдырды? Не зат, не себеп болду? فقال: يا رسول الله, деген, гьей Аллагьны элчиси, деп айтгъан. لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا لرأيت أني سأخرج من سخطه بعذر, деген. Эгер мен сени янынгда олтурмай, башгъа дюньяны агьлуларыны янында олтургъан болгъан бусам, мен табар эдим, бир ойлашар эдим бир зат айтып, шо адамны ачувундан чыкъмагъа деген, бир узру гелтирип деген. ولقد أوتيت جدلا, магъа шолай Аллагь берген пагьму, эришип оьтюп болагъан кюйде адамланы деген. ولكني, тек, сен обычный адам тюгюлсен, сагъа ялгъан айтып, алдатып къутулмагъа. ولكني, тек, والله, Аллагь гьакъ учун, لقد علمت, мен герти кюйде, якъин кюйде билемен, لئن حدثتك اليوم حديث كذب, эгер сагъа мен ялгъан хабар айтсам, ترضى به, сен рази болагъанынгны да билемен, дей. Пайхаммар алайгьиссалам биревню де тергемеди чи. Ялгъан айтгъанлагъа рази болуп йиберип къойду. Сен магъа рази болагъанынгны билемен, дей. ليوشكن الله, тек болса да Аллагь бек ювукъ, أن يسخط علي فيه, шо мен айтгъан ялгъаныма ачувланып къоймагъа, дей. Ай, Аллагьны ачувун бек къаравуллай болгъан. Гюнагь этип къойса асгьабалар, о саялы бир гюнагь этсе, бек йылай болгъан, бек къыйнала болгъан, Аллагьны азабы тюшюп алмасын деп. Гьали биз гюнагь этсек де, я, тавба этербиз, Аллагь гечер, Аллагь рагьмулу деп, муна шону булан турабыз. Муна асгьабалар шолай къоркъа болгъан. ولئن حدثتك حديث صدق, дей. Амма мен сагъа герти кюйде, бар затны болгъан кюйде айтсам, تغضب علي فيه, сен магъа шо гьакъда ачувланажакъсан, дей. إني لأرجو فيه عفو الله. Амма сен ачувлансанг да, дей Пайхаммар алайгьиссаламгъа, бугюн, но мен умут этемен Аллагьу Тааланы менден гечмеклигин, деген. Гёремисен? Ялгъан айтып, рази этип, Аллагьны ачувун алгъынчагъа, лучше гертини айтып, ачувландырып, арты булан Аллагьны гечгенлигин умут этегеним артыкъ, деген. والله, гьали айта узрусун, Аллагь гьакъ учун, ما كان لي من عذر. Мени давгъа гелмей къалмагъа, шо давгъа узрум ёкъ эди. قال عليه الصلاة والسلام, о айта эди чи, мен сагъа айтсам узруму, сен ачувланажакъсан, дей эди. Ачувландымы Пайхаммар алайгьиссалам? Къара не айтгъан. أما هذا فقد صدق. Амма шу герти айтды, деген. Ачувланмады. فقم حتى يقضي الله فيك». Тур, бар, Аллагь сени гьакъынгда бир якъгъа ачгъынча деген. Гьеч яман сёз айтмады, бир зат да айтмады. Гертини айтгъан адамгъа Пайхаммар алайгьиссалам ачувланамы? Ялгъанны айтып, ялгъан узурлар гелтиргенлерине де, бирине де ачувланмады. وقال صاحباه مثل قوله. Ну, ачувланмаса да, Пайхаммар алайгьиссалам огъар айтды: «Тур, бир якъгъа ачылгъынча», — деди. Эки де ёлдашы да шолар айтгъан йимик, шу Каъб бин Малик айтгъан йимик, олар да айтды. وقال لهم عليه الصلاة والسلام, олагъа да Пайхаммар алайгьиссалам шо كما قال لكعب, Каъбгъа айтгъан йимик айтды. Ай, шулар экиси де герти айтды деп. Туругъуз, Аллагь бир якъгъа ачгъынчагъа. ونهى المسلمين عن كلامهم. Бусурманланы гери урду шолагъа сёйлемекден, уьчюсюне де. Сёйлемеге гери урду, гёремисиз? Мысгъыллама да ярамай, сёйлеме де ярамай. Яхшылыкъгъа да, яманлыкъгъа да. فاجتنبهم الناس. Пайхаммар алайгьиссалам гери ургъанда, инсанлар шулардан сакъланды дей арекде. وأمرهم أن يعتزلوا نساءهم. Дагъы да оьзлеге буюрду, бу уьч де адамгъа, къатынларыгъыздан арекде туругъуз деп. واستأذنت زوج هلال بن أمية. Олардан бирисини къатыны гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан изну тиледи. Не затгъа? في خدمة زوجها. Эриме къуллукъ этмеге деп. لأنه شيخ ضائع. Мени эрим къарт гиши, зая болажакъ. ليس له خادم. Ону къуллукъчусу да ёкъ. Мен де ташлап тая къалсам янындан, зая болажакъ деп айтды дей. فأذن لها, шо Гьилал бин Умайягъа, Умайяны къатынына ихтияр берди эри булан янында турмагъа. Гьасили, бирисине къойду, ихтияр берди эрини янында турмагъа. Только ювукълукъ этме ярамай. А бирисилериники къатынлары айрыча. ولم يزالوا كذلك حتى ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Шолар шо кюйде таймады, токътамады. Шулай иш, шулагъа нечакъы топуракъ эркин буса да, дюньяны топуракълары тар болду дей. وضاقت عليهم أنفسهم, оьзлени нафслары да, шу адам нечик бола бир затгъа къыйнала буса, шолай тарчыкълыкъ гелди оьзлеге де. وظنوا, олар билди. أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Занну, муна эсине гелди деп айтса да, занну деген сёз муна билди деген затгъа бек ювукъ геле. Ай, дагъы кюйде Аллагьдан къайры затгъа аркъа таянмагъа таянма зат къалмады. ثم تاب عليهم. Сонг Аллагьу Таала олардан гечди. Къачан? 50 гюнден сонг деп айта. 50 гече гетген сонг, шолар да юреклерини къыйналагъанын гёрюп, Аллагьу Таала герти тавба этгенин билгенде, Аллагьу Таала гечди. فأرسل لهم عليه الصلاة والسلام من يبشرهم بهذه النعمة الكبرى. Сонг Аллагьдан гелген хабарны етишдирме тарыкъ чы, сююнч. Пайхаммар алайгьиссалам йиберди. Шу уллу ниъмат булан, уллу сююнч, барыгъыз, билдиригиз шолагъа деп йиберди. فتلقاهم الناس أفواجا أفواجا. Инсанлар, гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёйлеме дегенде сёйлемей эди тюгюл бары да. Ону сюймегенликден тюгюл эди. Олар сюймес йимик адамлар да тюгюл эди. Тек Пайхаммар алайгьиссалам гери ургъанда токътады. Пайхаммар алайгьиссалам сююнч берди дегенде, талпа-талпа, табун-табун болуп, шону къутлай туруп, Аллагь сизден гечди деп, шолагъа багъып барды деп айта. Гьали шу англата, биревню яхшылыкъ гюню болса, шогъар адамлар жыйылып, барып къутламагъа тийишли экенин. ولما دخل كعب المسجد تلقاه رسول الله صلى الله عليه وسلم مسرورا. Баягъы Каъб бар эди, радияллагьу ангьу, межитге гьали бирдагъы керен гирди. Башлап гиргенде нечик этген эди? Иржайгъан эди, ачувлангъан адам иржайгъан кюйде. Гьали экинчилей 50 гюнден сонг тавба этип гелгенде, Пайхаммар алайгьиссалам муну иржайып, герти кюйде къаршылады. فقال, айтды: أبشر يا كعب, сююн, гьей Каъб, بخير يوم يمر عليك منذ ولدتك أمك. Инг де лап да яхшы гюн сагъа бугюн болду, деди. Къара, герти айтгъанлыгъыны ахыры нечик болду? Герти айтмакълыгъы оьзю тувгъанлы лап да яхшы гюню болуп къалды шо гюню, 50 гюнден сонг. Неге? Къуран аят охула, къыямат гюн болгъунча шу уьч де адамны Аллагьу Таала эсгере. فقال: من عندك يا رسول الله أم من عند الله؟ Гьей Аллагьны элчиси, шу сен береген сююнч хабар сени янынгдан гелеми, яда Аллагьны янындан гелеми? قال بل من عند الله. Пайхаммар алайгьиссалам айтды: шу Аллагьны янындан геле. فقال كعب, о заман Каъб айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إن من توبتي, мен герти тавба этмеклигимни аламаты, أن أنخلع من مالي صدقة لله ولرسوله. Мени бары да малымдан Аллагь учун чыгъаман деген. Бары да малымны Аллагьны ёлунда садагъа этемен, Аллагьны элчисини ёлунда дей. Муна герти тавба, гёресиз. Герти тавба этмекни аламатлары шулай бола. فقال عليه الصلاة والسلام. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтды: أمسك عليك بعض مالك. Малынгны бир гесегин сама сагъа сакъла, فهو خير لك, о сагъа яхшыдыр деген. Яни бар затны уьлешип, ярлы болуп къалма деген. ثم قرأ عليه الصلاة والسلام الآيات التي فيها توبته هو وصاحبه في سورة براءة. هو وصاحباه. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам Къуран аятны охуду. Шоланы гьакъындан тюшген Аллагь тавбасын къабул этди деп. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Уьч де адам, оьзлер давгъа гелмей артда къалгъан, оьзлеге дюньяны топуракълары тарчыкъ болгъан, нечакъы эркин буса да, وضاقت عليهم أنفسهم, оьзлени нафслары да оьзлеге къыйын болгъан, وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Ол заман олар эсине алды, олар билди, Аллагьдан къайры гьеч ялбарып тилеме гьеч зат ёкъ. ثم تاب عليهم. Сонг Аллагьу Таала да тавба этди олагъа. Къачан тавба этди? Олар Аллагьу Таалагъа аркъа таягъан заманда. Биз нечик болабыз? Бир къыйын тюшсе адам, гьа, гьакимге бара, биревден бошгъа тилеме бара, биревден таныш тилеме бара. Биринчилей къайда барма тарыкъ? Аллагьны уьюне барма тарыкъ. Гьакимлени де гьакими бар да, уьйлени де сыйлысы, Аллагьны алдына барып тилесенг, муна Аллагьу Таала, ثم تاب عليهم ليتوبوا. Сонг Аллагьу Таала гечди, олар да тавба этсин учун. إن الله هو التواب الرحيم. Аллагь оьр болгъан, гьар заман тавбаны къабул этеген рагьмулу Аллагьдыр. Шуну булан шу дарс къысгъача, мундагъы да узун хабарлары да бар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.